Hola chicas, esto es Gaticornios. En el día de hoy vamos a hacer Nana Surprise. Dile, son de los regalos de tu ¡Cumpleaños! Happy birthday to you. Viendo esto. Si necesitas ayuda, me dices. Aquí digo, tijeras. ¿Sí? ¿Tijeras? A ver. Aquí estamos con la Es- muñequita y todo. Muy cute. Es mi la tijerita. Color rosita. Bien. Chicos, ya sacamos todo esto. Sacamos una almohadita. Es como de fresitas y conejitos. Y esta es otra que también está bonita. De conejito. Está bien padre, ¿verdad? Sí, esta es una cobijita para dormirse. Y esta es la muñeca. Se ve tan linda, me gustó. Me gusta su Su gorrito. gorrito. Y aquí está su espejito mágico. Muy, muy chido. Ay, ahí salgo yo y salí. Qué pena. Ahora vamos a sacar la cajita. Ya lo que abrimos. También trae ahí, a ver, enséñales estas mientras, mira. La muñequita tiene como también algo de conejito. ¿Me ayudó? Ok. Aquí hay un cepillito. Muy bonito. Rosita. Y es que no les dije que tenía brillitos la cobijita. Vamos a ver si podemos. Aquí está. Por fin. Hace 10,000 años. En cierrecito. Está bien padre. Es hermoso. Una cama. Una camita. ¿Qué? Gracias. Que no sé dónde se pone. Ahorita investigamos. Una cama. Uy, está suave de aquí. Así Tóquenla. es. Ah, sí, tócala, Jimmy. Ah, Mira, aquí está Jimmy Pixel. Olis. Saluda. Olis. Esto está suave. Yo mientras voy a poner la camita. Aquí está el instructivo que nunca vemos. Mira, nada más abrimos y nunca investigamos. LOL. Así va, chicos. Así se va la muñeca. O sea, su camita y se acuesta. Y le trae una camita, Un espejito un mágico. espejito, un cepillito. Esto no cajón. sabemos qué es todavía. Ah, hay es que para colgar la investigar. ropa. Es para colgar la ropa. ¿Pero dónde va? No Aquí, sé. aquí. No sé, hay que No, investigar bien dónde va. ahí viene la caja. Ah, pero ahorita lo investigo. Ahora enséñales cómo se ve cerrada. Y te la pones. Porque aquí ya. Ciérrala, la puedes cerrar. Sí, mi vida, te quiero. Ya sé. No se puede. Sí. Ya ves. Ay, estoy bien cansada. Aquí Pues está, dice que mira, hablé como 3,000 enséñaselas. pesos. Aquí está la mochila y aquí me la voy a poner. Y ahí pones todas tus monos. Sí, ahora sí, volteate, Vicky, para que te vean. ¿Te puedes voltear? Y no me puedo voltear. Así va. Pues así se ve la mochilita. Y se ve bien padre. Bien padre. Muy bonita, muy cute, muy girly. Muy bonita. Y entonces enseñas la monita nuevamente. Como siempre. Tiene un Sus flequito. detallitos, sus Uy, orejitas. se murió. Es un conejito, mira, ve los zapatitos. Está Tiene bonito. orejitas, sus medias les quiero decir algo. y Mira, su camita. Esto tiene un cierre. Aún no sabemos para qué es esto. Uy, ayúdenme. Ahorita lo abrimos. Volteala a ver para que la vean. Así viene de atrás, de la parte donde se las cuelgan. Uy. Sus orejitas y la parte de frente. Y está de peluchito. Pues, chicos, hasta la próxima. Dale like y suscríbanse. Bye. Adiós. Bye. Bye.